inoto mudikire 2030 zoti ine ndisuntha kuwira kwina kwake pena kusita wina wake imenezozo ayi ndithu samawerengereko nkuwerengera komwe ineto ndili pano mpaka na 2030 sainena ndithu kuti zinthu zisinthe tilongosole zinthu zimene zinachokachoka tizikonze bwinobwino ndipo panopa 50% ya zina mwa zinthu zimenezonso azilongosola bwinobwino nditi dakati kulabe pa ground kuti zinthu zibwerere mchimake inaso nkumati imeneyonso ndeyiti iliso imeneyo kuti bwanji kwenikweni ayi ndithu mawu amenewoto amtsogoleri wa dziko apita Munthalika kuyankhula pamene amakonzeka ulendo otulukatu kuchoka ku dziko la Malawi kupita ku dziko la South Africa ulendo woziwaoka tentoneko zimene anayankhula apita Munthalika kenako tipiteni nkhani ndi cholinga chotithe kuitsata bwinobwino. Good afternoon, Your Excellency. Good. Good afternoon. We wish you a safe trip to South Africa, Your Excellency. Thank you very much. Any message to Malawians before you depart? The only message I'm going to say to Malawians that let's unite. Recently there have been a lot of talkings and so forth. I think we need to unite to build this country. I came back, agreed to come back, two objectives. One was to make sure that Malawi does not become a one-party state again, a dictatorship. That I succeeded, so I achieved 50% of my objective. The second one was to make sure that we rebuild this country again, economically, and we're doing that now. We're almost successful, maybe halfway. The economic indicators show that we are in the right direction. But it takes time. Like 2014, took us almost 1.5 years to build the economy. Now let me ask Malawians that I agreed to run for election, and I promised Malawians that I would serve for 5 years. So I'm going to serve for 5 years until 2030. And those who can't wait should wait until 2030, where there will be a competition. I hope to hand over the government then to another member of the Democratic Progressive Party. Thank you very much. Thank you so much, Your Excellency. Thank you. Travel safely. Thank you very much. Thank you. Thank you. Taona kumasota mfazi mene anayankhula apita Munthalika nthawi imeneyo pamene amapanga za ulendo kuti akunyamukano kubola mtambo kupita ku dziko la South Africa ulendo woziwaokha kapena kuti ku private trip limene ndithu nkhani zake zinaendera newa ziti fotokoze motere nkhani paja nkhani yokhuzana ndi kunyamuka kwa mtsogoleri wa dziko kuti wanyamuka kupita ku dziko la South Africa khale kuzungulira dzana loseri ena kumanena kuti wanyamuka ndithode mwakachetechete apanga sineki ulendo kupita ku dziko la South Africa osafotokozera china chonse nkhani zimenezo nayambika roposera kuti Magaye MBC anaponya pasambalo la mchezo a Facebook post imeneyo sinatengeso nthawi yochuluka anapezeka zona kuti ayithuthulapo kande kuti alangizidwa kuti mtsogoleri wa dziko apita Munthalikawo sananyamuke adakali ku Malawi ndinoposera kuthuthulidwa kwa post imeneyo nakhala kuli silent sanafotokozere zifukwa zimene anathuthulira post imeneyo choka pamenepo Magaye Zodiac nawo azafotokozaso nkhani yomweyo leka Magaye amene wangotenga uthenga umene Magaye za MBC anafotokoza zoti communication yawo so nawo inachokera kuti kane yokhuzana ndi mtsogoleri wa dziko kuti wanyamuka iwonawo ndithu anasemikiza zonena kuti mtsogoleri wa dziko apita Munthalika wanyamuka watuluka kunja masamba mchezo munazungulira nkhani kamaka yozuzula boma kuti ifanyane mtsogoleri wa dziko wapanga siniki kutulukato kumapita kunja osafotokoza mtundu wa Malawi kuti mtsogoleri amene watuluka kupita kunja ina ndithu amaloza chala Justin Saidi chief secretary president cabinet kulengera kuti mbuyo mosemu pamene mtsogoleri wa dziko yakutuluka kumapita kunja amatulusa chikalata kufotokoza program imeneyo zoti mtsogoleri wa dziko akutuluka kupita kunja kumanako kunali chete zimene zizizi zimene zinabweresa debate masamba mchezo dzafika nodzulo pamene tinaona chikalata chimene chimafotokozera zonena kuti mtsogoleri wa dziko apita Munthalika akutuluka kupita kunja andi tinaona ndithu kanema amene anaonesedwa zonena kuti mtsogoleri wa dziko wanyamuka ndithudi tiona panga confirm kuti mtsogoleri wa dziko apita Munthalika anaoyamba ndithudi ulendo umapita kunja pamene amazafotokozera nkhani imeneyo yonena kuti iwoto adakalipo ka 2030 pande kunali manong'onong'o ambiri kumbukireni kuti namiwa pamene tiyankhula pa mvungaso muchitoposi ine zake zokhazokhazo pajana zayankhula mawu pa Luntha TV mawu Okamba zonena kuti 2 months time ndekuti Jensen amene ndi vice president padakali panopa akhala pa mpando wa president atakuluakulu ena ake ku chipani cha Democratic Progressive Party ayendesa bwino zinthu kumeneko ndi pajankhani yake ndi treason imene akumusungira namiwa padakali panopa yomwenso ena kuipanga dispute lino amutayi namiwa anena kuti khale lilime limatha kupotoka nthawi ina yake komabe asampange konsida kwambiri mukhululukire kuphatikiza pamenepo kuti dziko la Malawi masata mfundo za
za democracy ndi anthu amatha kuyankhula ndithudi zinthu zakukhosa maso pamene akudzudzula boma isakhale chifukwa chonena kuti pange punish anthu amenewo ndi zimene akuyankhula makamaka zipani zosusa boma za UTM DF maso PDP apa Peter Munthalika fotokoza bwinobwino kunena kuti munthu wina wake akufuna president munthu amene yoyo adikire chaka cha 2030 komanso usogoleri umenewo futa ndetu iwo kupasidwa akunja kuboma kuzabwereranso mboma kuyamba kulamulira anabwera ndi mission yake ndonena kuti akonze mavuto amene dziko la Malawi limakumana nawo mbuyomu muulamuliro umene unapita andino mavuto amenewo ndi kuti no 50% ndi amene akufotokoza zonena kuti mavuto amenewo ndi kuti anachitidwako ndithu padakale pano pali pa ground kuthamangathamanga kuti amalize kupanga fix mavuto amenewo ndipo mu chaka cha 2030 iwo ndithu azaonesesa kunena kuti udindo umenewo mtsogoleri wa dziko anga handover kwa munthu woyenera kuti asapitirize kulamulira dziko la Malawi ndi zimene akuyankhula Peter Munthalika pamene kamaka pofuna kupanga glitch nong'onong'o onse amene akhala kuzongoita kamaka nkhani yokhuzana ndi presidency ane ndithu zokhuzana ndi mtsogoleri umene zinavuta ndithu ena ayi ndithu chifukwa chani ntchito zina angosiyira wachiwiri kwa chiwiri mtsogoleri wa dziko abwanji sakuoneka Peter Munthalika ali kuti zambiri ndithu zimene zimakhala zikuyankhulidwa apa abwera kuzafotokozerako chabe mwachidule sonyeza zonena kuti zimene zimakhala tikuyankhula m'masamba mchezo kaya kuti ndikuti Peter Munthalikawo zimene zomaona ndithu zimene angofuna kufotokoza pamene sakufunanso kuita kuwuzidwa ya mano amaona okha zimene zikuchitika pa ground pajapo satiranso tunkhani imene kaya boma alembaro chikala amene akuchenjeza Magaye Zodiac maso Luntha TV kuti no apange scrutinize bwino Zodiac nkhani yake ndi kukhuzana ndi uthenga umene analemba kukhuzana ndi mtsogoleri wa dziko kuti anatuluka kupita kunja ndi uthenga umene wabodza zimenezo akunazona kuti napanga mislead public force inaona kuti Magaye Zodiac abweranso ndi apology tinapanga retract achosa uthenga kumene anapanga publish yo kumene analusa basi kupepesa pamene kuti mbuyo musoka anapanga zichanika ndezo sezo azipanga mount bweranso Magaye wa Luntha TV wa akunazona kuti anapangaso broadcast inauthentic content kaya nkhani zake ndiziyazana miwa zija menezo ndekuti akweneyo ndithu apanga scrutinize amaklaka agwira ntchito yawo ndi kuti awalanga chani imene nkhani zake zikuyendera panepo ayi mwachidule makosana nkhani zake ni imene zikuyendera kunjaku sizote mune maganizo pa nkhani imene kati maganizo tili nawo takufotokoza mu comment section mwakumatika mapereka likumbukireso kulemekeza maganizo anzathu tisinapange subscribe channel imene cha Fox Mwana News 18 titopanga subscribe ndicho ngati nkhani zambiri zamachitika ndilo zithukufikira mosavuta.